Tribunál Rekursu halo anotasaun Kódigu Sivíl Timor-Leste ba lian Tetun, hodi fasilita sidadaun sira ne'ebé la hatene lian portugés. Kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona lansa livru Kódigu Sivíl Timor-Leste anotasaun ba lian Tetun iha edifísiu Tribunál Rekursu Caicoli, Dili. Prezidente Tribunál Rekursu hateten Kódigu Sivíl Timor-Leste nia orijen ho lian portugés, maibé ho anotasaun ba lian Tetun ne'e atu fasilita sidadaun sira ne'ebé la hatene portugés bele komprende Kódigu Sivíl ne'e. Kódigu Sivíl orijen ho lian portugés, maibé iha ne'e ita halo anotasaun ho lian Tetun. La'ós be Kódigu Sivíl Tetun lae, anotasaun mak ita halo lian Tetun. Atu fasilita ita-nia populasaun sira ne'ebé to'os ne'e seidauk komprende portugés, sira bele asesu. Sé maka hatene ita portugés, la'o normál tuir ita-nia Konstituisaun haruka dehan língua Tetun, língua portugés é ofisiál. Maibé ita halo ida-ne'e atu responde ita-nia Konstituisaun katak Tetun mós língua ofisiál. Tanba ne'e ita halo anotasaun para atu fasilita ba ema hotu-hotu, liuliu autór judisiáriu sira, estudante sira, públiku sira ne'ebé presiza atu komprende. Tanba direitu sivíl ne'e, nia fundamentu, ema nia direitu iha ne'ebá, direitu relasaun entre ema ho ema, ko'alia kona-ba proprietáriu, ko'alia mós ko'alia kona-ba família, ko'alia mós kona-ba susesaun, eransa sira-ne'e. Ne'ebé importante para ita-nia sidadaun mós komprende atu sira bele, karik sira-nia direitu ema ruma viola karik, sira komprende, la'ós tribunál mak deside tiha, depois mak sira dehan tribunál maka hakarak deside, i sira la komprende linguajen ne'e. Entaun ita fasilita ho anotasaun ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia pensamentu inísiu. Líder másimu órgaun soberania dahaat ne'e hato'o agradesimentu ba ema sira ne'ebé envolve iha prosesu anotasaun Kódigu Sivíl Timor-Leste ba lian Tetun. Anotasaun Kódigu Sivíl Timor-Leste ba lian Tetun ne'e ho kuantidade hamutuk 2000 resin. Agostinho da Costa, Derek Ximenes, GMN.